لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith numéro 72, عن أبي طريف عدي بن حاتم الطائي رضي الله عنه. Hadith raporte par Sayyidina Abi Tarif Adi ibn Hatim At-Ta'i radiyallahu anhu. Alor, sahabi la, so nom se Adi, garson de Hatim At-Ta'i. E zot bizin tande, Hatim At-Ta'i, se enn poet, enn dimoun ki ti pe rakont zistwar, e enn dimoun ki ti koni pou so extrem zenerozite. Alor, li ti enn kretien, li ti pe viv dan enn landrwa ki apel Tai, aster la, dan Larabi, apel li Ha'il, e donk, li ti enn lerwa. Zot bizin tande Hatim Tai. So zistwar ase koni. Li ti enn lerwa kretien dan sa landrwa la. E so garson ti apel Adi. Donk, apre so garson, li vinn lerwa. Donk, li pran posesion sa plas la. Donk, Hatim At-Ta'i, li ti bien, bien zenere. Li ti extrememan zenere. Me so garson, Adi, li, ki li fer? Dan plas ki so papa ti pe donn tou bann dimoun, li, li ti pe pran enn kar ladan. Donk, li ti pe kolekte enn kar bann dibien avek bann dimoun. Donk, li ti pe viv enn lavi kouma lerwa. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn amenn so mesaz. Mesaz Lislam inn koumans fane partou. Donk, bann landrwa, bann tribi inn koumans zwenn Lislam, inn koumans zwenn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E Adi, donk, li trouve ki finalman so rwayom pe menase. Kot li osi, to ou tar, li pou bizin rant ladan. E li pa ti kontan sa. Donk, li dir, mo pa ti ena personn ki ti pli pa kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki mwa. Donk, li ti pe trouv li kouma enn kikenn ki pe vinn menas so rwayom. Alor, li dir pandan 20 an, finn ena sa, kouma dir, sa rivalite la. Pandan 20 an, li finn get li avek sa regar la. Ziska ki enn zour, li finn trouve ki la, li inevitab, larme mousalmann pe pran partou. Donk, li finn dir avek enn so bann dimoun ki reyni nou bann meyer samo, met la, kan to trouv larme mousalmann, Muhammad pe vini, sallallahu alayhi wa sallam, alor to fer mwa kone. Donk, kan larme mousalmann pe vini, sa dimoun la inn fer li kone, lerla ki li fer, li pran tou so fami, li pran sa bann samo la, li sove, li ale, li al dan Lasiri, li al dan Sham, donk pou li gard so liberte. Alor, li'nn sove, li'nn ale. Donk, mousalmann inn pran sa landrwa la. Adi, letan fini ale, lerla li realize ki ena so ser ki li'nn kit par deryer. Li pa'nn pran so ser, li'nn ale. Me tro tar pou li retourne aster. Li'nn kontign ale, donk li'nn res avek so fami dan Lasiri. Isi, bann la inn pran so ser, inn vini, ansam avek sertin bann lezot dimoun ankor. Inn amenn dan Madina. Aster la, Adi pe panse, be ki pou ariv mo ser? Hein? Li pe panse, bann la pou pran li, pou esey, sipa vann li, ouswa pou servi li an ranson, ouswa pou fer li vinn esklav. Pa finn ariv tousala isi, bann la finn tret li bien, finn donn zot enn plas pou reste pre kot Masjid Nabawi. E kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pase, sa ser la, li, li ti amenn iman. Donk, li ti dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, be mwa, mo intel, intel, donk, pena personn isi ki kapav pey mo ranson. Alor, les mwa ale. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dimande kisannla sa. Lerla li dir, be mwa, intel, savedir Adi ibn Hatim At-Ta'i, so ser, savedir Hatim At-Ta'i, so tifi. Lerla li dir, wi, sa dimoun ki'nn pran so fami, ki'nn sove, ki'nn ale, li'nn sove depi Allah, li'nn sove depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lerla li'nn ale, landime, li repase, sa tifi la, sa ser la, redir li mem zafer. Trwaziem zour, li repase, ser la pa dir nanye. Koumadir, li fini perdi lespwar. Lerla, enn dimoun signal li. Apre, nou pou trouve ki sa dimoun la, se Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Li dir li, redir li ankor. Lerla, sa madam la redir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lerla, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, be, pou ki sa madam la, pou li kapav retourn dan Lasiri laba, enn long distans, fode li gagn dimoun ki dispoze pran so sarz, amenn li laba. Li dir li, kan to gagn sa dimoun la, fer mwa kone. Donk, lerla enn zour, li'nn resi gagn enn group dimoun ki pe al par laba, ki dispoze pran li, amenn li laba. Lerla li'nn fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kone, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn li montir, finn donn li manze bwar, finn donn li larzan, finn dir li ale. Donk, finn donn li so liberte, e sa madam la, donk, li ti fini vinn mousalman. Letan li'nn ariv laba, li koz ek so frer, li koumans reprimann li, dir, "To'nn pran to fami, to'nn ale, to'nn kit zanfan to papa." Lerla, finalman, zot finn rekonsilie. Adi ibn Hatim at-Ta'i, ale, ale, li finn koumans koste pre avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, li finn vinn dan Madina e li finn get fason ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn tret li. Li ti pe atann ki, kouma dir, li pou azir kouma enn lerwa. So ser ti dir li, "To ena lintere, al get sa dimoun la, al fer alezians avek li, parski ouswa li enn profet, ouswa li enn lerwa. Si li enn profet, alor, to pou inn gagn le drwa semin, me si li enn lerwa, be omwin to pou inn parmi bann pros avek li, e kan enn dimoun li pros avek lerwa, donk li ena bann faver." Letan sa dimoun la, Adi, li retourne, li al kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe atann ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou tret li kouma enn lerwa tret bann dimoun. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre li bann kiksoz ki limem li'nn etone. Par exanp, inn pran enn lorye, inn donn li asize, alor ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pou asiz anba, li dir, "Non, mo pa kapav asiz lor la." Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Non, to mem asize lor la." Li'nn asize. Alor koumsa, li finn montre li boukou bann manier, li dir, "Be sa, lerwa pa konport zot koumsa." E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn koz bann koze avek li ki zis enn profet ki ti pou kone. E li, li kretien, li kone li, zot kone, zot pe atann enn profet vini. Alor, par exanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "To ti pe ale, to ti pe pran enn kar larzan ek bann dimoun, be sa, savedir to relizion pa permet twa sa. Li pa sipoze fer tousala." Donk, li finn fini kone e finalman, li finn anbras Lislam dan lame Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li ti kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe demann, ti pe fer dwa avek Allah ki fer Adi so lame vinn dan mo lame. Donk, li finn fer alezians avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, Adi ibn Hatim at-Ta'i, li finn partisip dan boukou bann travay ki mousalman finn fer e li finn viv bien lontan, li finn viv 120 an. E li finn intikal, donk li finn fer wafat dan lepok khilafat de Omar ibn Abdel Aziz, radiyallahu anhu. Donk, vwala kelke mo lor Adi ibn Hatim at-Ta'i, radiyallahu anhu, ki raporte, ki dir, "سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول", mo finn tann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "من حلف على يمين ثم رأى أتقى لله منها فليأت التقوى." Selwi ki finn fer enn serman, ouswa finn fer enn kontra. Alor, ki vedir sa? Le mo se حلف على يمين. Savedir, li finn dir enn dimoun enn promes. Ouswa li dir, "Si ariv tel zafer, mo pou fer tel zafer." Alor, sa, se enn kiksoz kouran dan lepok avan. E azordi, si nou trouv li, me selman azordi, li plis mansonz ki laverite. Boukou dimoun fer serman bann zafer, "Mo pou fer sa, mo pou fer sa." E la, finalman, zot fos zot bann serman. Zot pa respekte bann serman ki zot fer. Alor ki lontan, sa, se enn zafer extrememan grav. Mo pe dir lontan, me se sharia sa. Din sa. Si enn dimoun, li'nn fer enn serman, li'nn fer enn serman, donk enn kontra, li'nn promet enn zafer, li oblize fer seki li'nn dir la. Sinon, li pou vinn enn gran pese. Sinon, ena kaffara ki aplik lor li. Parey kouma enn dimoun, sipa li'nn kas roza, li bizin fer kaffara. Enn dimoun, li'nn fer, sipa li'nn touy enn lot dimoun, li bizin kaffara, vedir dedomaze, li bizin dedomaz li. Sa osi parey, kan enn dimoun li'nn fer enn promes, li'nn donn enn parol, li'nn fer enn kontra, apre li'nn kas sa promes, li'nn kas sa kontra la, alor li bizin fer kaffara. Ena enn pri pou peye a sa. Sa se sharia. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li dir, li dir, selwi ki'nn fer enn promes, inn fer enn kontra, inn fer enn pakt, selwi ki'nn donn enn parol, inn fer enn serman. ثم رأى أتقى لله منها. Apre sa, li al trouv enn lot kiksoz ki plis pros avek taqwa. Linn fer enn serman pou li fer enn zafer. Apre sa, li al trouve ki non, enn lot kiksoz pli bon pou fer, li pli ena taqwa ladan. Sannla la pena taqwa, lot la la ena taqwa. Ouswa sannla la ena taqwa, wi, me selman lot la la plis ena taqwa. Ena diferan ka de figir la. Li posib ki sa kiksoz ki linn fer serman pou li fer la, li enn kiksoz korek li, me selman linn trouv seki pli bon ki sa, ki pli ena taqwa ladan. Ouswa sa kiksoz la, li enn kiksoz ki haram. Pena taqwa ladan. Selman apre, li finn gagn, li finn repantir, ouswa enn zafer koumsa, kot li al trouve ki non, mo ti bizin fer otreman. Laba ki ena taqwa. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Falyati taqwa." Alor, li bizin swazir sa opsion ki ena taqwa ladan. Bann oulama explike, li dir, mem si sa inplik ki sa dimoun la, li pou bizin kas so promes e pey so kaffara. Li pou bizin kas so promes, apre li pou bizin dedomaz sa promes ki linn kase la. Pa fer nanye, me taqwa pas avan. Sa leson ki nou pran, sa mem enn laliny hadis la, leson ki nou pran ladan, se ki kan nou ena bann opsion, nou bizin swazir opsion ki ena taqwa ladan. Asterla, si opsion ki pena taqwa ladan, dan nou ka, kot nou pa'nn fer okenn serman, nou kapav kit li san problem, nou raviz nou, nou fer seki ena taqwa ladan, me si nou finn fer enn serman ladan, ena enn kontra ladan, nou finn promet enn kikenn ladan, ki nou pou ale, nou pou al fer enn travay, enn move travay sa, apre, li al trouve, non, be li pa bon, mo bizin pa ale. Ki arive la, li donn promes so kamarad. Alor, li bizin kas promes la. Li bizin kas promes la, al fer bon travay. Mem si sa pou kout li bann, ena boukou kiksoz sa pou kout li la, li pou pas pou enn manter. So kamarad pou ankoler avek li. Priorite ladan swazir taqwa. Alor, ena bann oulama explike ki sa promes ki nou fer la, li kapav enn bon travay osi. Li kapav enn travay ki ena sunnat ladan. Me selman apre, nou al trouve ki ena enn pli bon travay ki sa pou fer, ena plis taqwa ladan, lot kote. Alor, la, li permet. Bann oulama dir, la, li permet. Dimoun la, li kapav swazir pou kas so promes, ouswa li kapav swazir pou pa kas so promes. Definitivman, li bizin donn kaffara kot bizin. Li bizin fer bann reparasion, kouma nou dir, pou promes ki'nn kase la. Me selman la, li kapav swazir. Kot toulede bon, la, li kapav swazir, me swa ki li bizin prefere, mem si pa obligatwar, li bizin prefer toultan sa swa kot ena taqwa la, me li permet pou kas sa promes la, pou al ver enn kiksoz ki ena plis taqwa ladan. Pa plis lavantaz pou nou, non, me ki ena taqwa ladan. Donk, li demann boukou sinserite, sa aksion la. Donk, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li donn nou tawfik toultan swazir taqwa dan nou bann swa ki nou fer, e ki toultan li gard nou dan semin drwat. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.